Eurydice. J'ai vu la mort à face de carême, son visage blême aux yeux de marbre de Carrare, qui descendait depuis l'anneau d'Orte sur son carrosse macabre, rempli de spectres glabres et blafards, comme l'aura des lunes hivernales. J'ai vu la mort au crâne de Céruse qui voguait sur son coursier aux crinières de cendres guidées par des candélabres nimbés de nuit, leurs 7 yeux troués par les 7 sceaux des ténèbres. La mort et son cortège de ruses, ravis jadis de voir la couronne d'épée au front du tyran de Syracuse, la mort qui laissait échapper de sa bouche d'ombre des myriades de voix de Cassandre, et leur timbre strident de Strige, pareil à l'effet torpide du curare, plongeait dans une profonde sidération les 9 muses pétrifiées en leur haute constellation. J'ai vu la mort en son apparat de ténèbres, ouvrant leurs yeux d'or trompeurs et Sankara dans les cieux vides. La mort surgit sur son traîneau de plomb, où traînaient des plumes de palombes calcinées, et ses yeux de sabre marbrés, où pleuvaient des larmes de sang, jaillis aux orbites nues des pleureuses, et des flocons de neige noirs aux orbes de sphères sans mémoire. Et sur la vaste ellipse d'un astre aux absides anoxiées, 2 foyers vides comme des pupilles de mort en coma, et d'autres astres, troyens exorbités, exhibant encore la poussière d'une apocalypse à leur chevelure de trichome. J'ai vu un cortège d'astéroïdes troyens échevelés qui, propulsés par l'ire de titans ressurgis, élitroyaient des tyrans aux masques de démons fomentant des séismes et des autodafés. Et d'autres entités qui hantaient depuis la nuit des temps le seuil d'éternité où se cache la beauté. Sombre divinité au service du malin qui trouble les mânes des morts, telle la sorcière qui, dans l'opéra Orlando Furioso, vole les cendres de Merlin. J'ai vu encore, depuis la voie lactée, une route lointaine, encombrée d'ombres pensives, qui tenait conseil avec le peuple des elfes et l'esprit des forêts. Et tous appelaient depuis l'héliopause où s'initiaient de très grands souffles oraculaires, tous appelaient le retour d'Orphée, le poète inspiré par l'éther. J'ai vu une âme couleur fleur de péché, guidant la nuée de génie, et voyant, qui pressait le pis d'or vermeil d'une étoile naissante à peine sortie de sa couche embrasée. Éveillant avec Hölderlin, sur l'alphabet divin, Rimbaud chaussé des cothurnes de foudre qui dansaient sur les feux des novas, ayant trouvé la langue divine où se révèlent toutes choses au monde. J'ai vu Rimbaud exaucé aux portes du firmament, arborant la grâce de la beauté en son âme nimbée du lys blanc, et son cœur très ardent, saisi par l'éclair du pur amour où embaumait la rose rouge qui l'appelait depuis la terre.
Orphée, ô génie de Rimbaud, ont tes abysses encore vertes, fuyant l'ennui des villes et des salons littéraires au fond d'obscures abyssinies. Enfant des froides Ardennes, parti pour le golfe solaire d'Aden, où tu rêvas dans ta solitude abyssale d'ange déçu, à l'Éden que le siècle te déroba. Et, depuis ton trépas, tu es devenu, âme très rebelle, un enfant de Marseille que la Vierge sur les hauteurs pleura 2 fois à ton entrée dans le port. Car tu portais à tes membres le poids de ta ceinture d'or, et dans ton cœur de voyant le rosier arborescent du chant éternel, la merveille des voyelles. Ô poète, nous avons vu ta ferveur de comète incandescente changer en iceberg dénué et neiger des larmes de glacier à tes joues allées d'un rayon lumineux. Et nous t'avons suivi, génie aux semelles d'or, sur la route embrasée du crépuscule, cheminant vers l'étoile de l'amour, lumière incréée où le Christ au sourire t'attendait. Eurydice. J'ai vu près de la mort au regard irisé de marbre et aux pupilles d'albâtre la splendeur d'une lumière épousant le fleuve de la Voie lactée, constellée d'un cortège d'âmes qui voguaient sur les violons de vent solaire. Leurs cordes stellaires vibraient au souffle du zéphyr, archaient gréées d'un air très pur à nos paupières closes et notre ouïe enneigée. Or, la mort livide, pareille au sang où infuse le curare, contemplait muette le passage rituel de berceaux sidéraux, nimbés de nobles idéaux, où exultait le rire angélique d'enfants, tels les rayons du nouveau soleil levant. La mort, aux orbites trouées d'abîmes, où couvait la braise d'un feu ancien, regardait, comme saisie d'hypnose, l'espérance du monde voguer vers la terre, en ces âmes d'enfants vêtues de leur tunique d'or, leur unique corps de lumière. Orphée, ô sublime mystère d'amour, poésie, nectar de l'âme et divine ambroisie, tu nous saisis, synesthésie de la lumière du monde et étrange parousie. Ainsi écoutions-nous naguère l'Aède qui nous fit voir le verbe des Védas. Mais voici que je m'éveille de l'hypnose dans laquelle j'ai écouté ta parole, comme si elle était mienne, voix d'or que j'ai reconnue et qui m'a toujours bercé, refuge d'une antienne sainte et pur enchantement de mon sommeil. Toi que je vois, immatérielle présence de poésie, au berceau de ton silence, tu es ce sémaphore du génie métaphorique, à la proue du vaisseau de nuit chargé d'un vin d'or, où miroitent les étoiles. Toi qui transportes
l'extase de visions divines ou rêve de nouveaux mystères orphiques. Dis-moi, ô part céleste de mon âme et miroir de l'âme du monde, dis-moi, ô secret de mon amour et muse du poème d'univers, le chiffre de ton innaissance et l'éternité de ton essence. Eurydice, fille des mystères d'Éleusis, sous la diaphane parure d'Isis Sophia, source lointaine des Védas, ou écho des filles hautaines de Léda, suis-je pur naissain d'éclairs et essaim de nouveaux mystères orphiques? Ô vision fauve, ô fauvéa de nos dévas, suis-je ode pure et écho d'outre-monde, cette eau vive d'où la rose rêva? Ô lumière d'or, qui visita mon âme à l'orée des forêts, où j'ai vu le jour à l'appel de ton amour, qu'il neige encore des roses de feu en ce cœur euphorique, neige galactique que ton ange changea en hymne chromatique. Et sur la roie royale de la comète au rêve nivéal passe ce charroi poudreux d'images primordiales, tiré par les chevaux fougueux de la foudre divine. Fable maîtresse, matrice féconde, ineffable matière, je suis l'alma mater, la source inépuisable de ton vers, dans l'insondable nuit du monde. Je suis le sémaphore qui éclaire la route où cheminent et conversent les vivants et les morts. Voilier d'augure veillé par des ailes de colombe, voilier de foudre, où, sur le vélin de sa voile transie d'orage, surgit avec ses signes et présages ce pur regard jailli de la nuit des âges. Je suis la beauté qui fulgure et s'évanouit à l'heure où le voilier de neige du sommeil fond l'écume de ses songes au feu du poème levé parmi les sons d'une aube inouïe. Orphée. Ô me souviendrai-je de ce voilier très pur, et n'aurais-je pu voir, par son hublot de neige, la fenêtre du ciel que j'ai connue avant de naître? N'ai-je pas vu s'égrener ces arpèges inouïs, résonnant au seuil de la mort, et surgir hors de sa gangue mythique la déesse Ganga, ailée d'anges védiques? Et sur les eaux sombres du Gange, chanter la face sainte et la louange d'une Inde plus antique. Ô lumière d'or, en ce cœur euphorique, qu'il neige des roses de feu, neige galactique, qu'un ange change en hymne chromatique. Mère des mystères d'Éleusis, je te salue en ta parure d'Isis Sophia, en cette aube où s'ablue dans l'écume du songe un Dieu d'amour nimbé d'oubli,
en cette aube où fume encore l'Asie, sous ses prunelles de feu fauve, où rêvent les dévas. Je te salue, mère des mystères d'Éleusis, voguant sur ta voile d'Isis Sophia. Ô toi qui m'aidas à voir, aux lèvres de l'Aède, le verbe des Védas. Eurydice à Orphée. Tu es l'élu descendu des cieux, héros du sublime opéra de l'Éden, où chantait un chœur d'archanges aux voix de velours au milieu de ces tentures de soie pourpre. Tu es l'élu couronné d'une nuée d'oiseaux lyres, mimant toute la joie et la douleur du monde. Et le voyant porteur des chants futurs de la création. Ô prince des poètes, chantre de l'amour et de l'espérance poésie, nimbé par la beauté de l'âme du monde et sanctifié sur l'autel de l'âme de la terre. Toi qui as bu l'eau sinistre du Styx, pour renaître, phénix aux rives du futur, tu as levé l'épée de la parole vénérable, jaillie du sein semblable à Dieu. Comme l'étoile de ma nuit tendait sa voile de candeur au fond de ton cœur, semant sur les sables arables de tes jours la rose rouge feu aux reflets d'or, la rose mystique aux effluves divines, exhalée telle une immense louange, sous l'arc-en-ciel de la nouvelle alliance de l'humanité et des anges. Orphée à Eurydice. Tu es le visage de la poésie et la beauté réverbérée de la lumière de l'âme. Présence invisible de la grâce et source d'étranges félicités, où ruissellent les larmes des dieux, enivrés par ces hymnes d'amour, coulant de ton cœur de neige dans les eaux vives du poème. Et sur ces eaux d'au-delà, où baigne ton mystère, vogue un berceau d'osier, d'où s'élève l'aude sacrée de l'enfance, constellée de hautes figures de vérité. Ta beauté d'ombre voisée, qui est fontaine, où va boire mon âme assoiffée. Tu m'as paru dans ta robe de nuée d'or, veinée de pourpre, et ce fut alors l'instant des noces, de la joie des sens et de la gloire divine. Comme montait l'albescence empourprée à tes joues, et passait sous la voie lactée les palombes du sublime désir, qui portaient à pâmoison leur roucoulement d'aubes extasiées. Ô danse sacrée, saut nuptial posé sur nos deux cœurs noués à une flèche d'or, armoirie de notre immémorial amour, ô vol de colombe qui passa au-dessus du pré où nous rêvions libres de l'airain, l'étreinte sublime de l'éternité.